dak Langpher constituency along si amei do. Lapen si la minority leaders kedo-an atum abangke, Holikhong abangke latum ta BJP aphan. Lasi alangtum openly abang, lapen ke BJP poho si alangtum ta BJP a kedo-an tame la minority kedo-an tame. Aphrang abangke Congress aphan si, BJP aphan si. Sir, minority dak Langpher along ko-an dak budi, sir? Minority ke neli kachini ateng ke 100 plus, 200 plus atum abangke angton ta BJP aphan si. Non neli rule along apek damnang Langpher constituency. Hadak ke APHLC atum si non nangchepa-okji. Nang suri si susi apat atum nangchepa-okji pusi khobor nangle. So that apa. Sir, tangte la kura kondak direct tame Orunodoi job card hai pen si BJP de campaign pu penang. Campaign lo lake netum a committee